Nelly Sondrosin Lopi. Fransi, Bisonat Karbi live kilometer catching Honara do on a pan cardon and Pajaniglo, cardon. Tante Pini Nelly, Dak Nanka Humri Kevan Lake, Nanitum upon Nantan Protante Nanitum Takar Julong Pen, Ningarong Parpiji. People sing Ningarong Parpijima Protante. Just a met at Hippie Alumna Nelly, Kipukantum. Karbi Jante Karbi, Toy in long let dosita Isibeta Karbi. La penna hok along let dosita me Karbi Tante Litum Karbi, EVP. Ipik isibeta karbi. Lasi non nilitum bisonat karbi live pen. Kaiki bisonat karbi live kelang arah aphan break jam aha bara long ke do akar biya tuma berta nang paklang bomasan thak taksi pini le thotta Arunachal Pradesh along ke do akar biya tum dak alam alamet alang litum hekma thekema ajutang jubat alang litum ingchuk long lang ma ingchuk long telang ma lapen dak Arunachal Pradesh along ke do akar biya tum kisung ke boy kopi pilo Lahaya putakalang litum pen nili cihut ciput je pansi nili non Arunachal Pradesh papom pare dak kokila karbiarong sin non nili to iklo. Tante non nili kecengsi ladak mikir welfare society along arpu kedo ake hai tumpen kecengsi cepacini ponekpo lapen alang litum pen cihut ciput para ponekpo. Lasi bisonat karbi live kelang mer kacing honara do ana tumapat dak Arunachal long kedo karbiatum kiduk kisung ningkarong Kato ko biya birta nang litum kachini ji aphan pura kecheng pen kijut nang lang nonikha. Non neli nang kahumri ke bang along lake Mikir Welfare Society alang litum meipu kongchun bang rap kongchun bang la pen alang litum long claim rap pen abang photum toiklong. Lasi alang litum pen neli non cepachini pon pom alang litum aphan methang amen. La pen alang litum kopiar pusi ke duma cepachini pon je aphan alang litum aphan ka chuni par pon po. Lasi kecheng sinang litum aphan cepachini ni aphan. Aja semet neli Mikir Welfare Society aphan kecing si akero pipartiklo. Nang itu apaan saidu Suryang bom pen pusi kami dak Arunachal Pradesh along kedo karbiya tum aphan. Solandu karbiya arah tum aphan tar paklang nang palang nang dak kisum ke boy pula bangso ATP en bom pen nili tum bisonat karbiya aphan ka chopar job nang itu aphan churu partiklo. Asi kecing si dak Mikir Welfare Society along amepu alang ni pen le pachini poniklo nang asi ake hai nang lihin pen kecing si bisonat karbi live kelang arat do anaphan cepacini dia Kardom ada kan tir kardom kadoe pan bisonat karbi live kelang aral asotum pan antanin ninga klom pan kardom piglo nilimen ke Chandra Killing nili dak Mikir Welfare Society asong along mepua arpusin nili panik banglo kardom Mikir Welfare Society along ar pukedo alang litum ake hai tum side lo lasi adun thu alang li pensin le cepachini poniko ake hai anang li tapor ke menang sipidu na jok choro parpit lo lasi kecheng si nang li cepachini tha Kadang nili ladak Mikir Welfare Society along ke Kong Chunbang General Secretary lapen ako aprang aku bangga nili former ASM lasi non Emitang society, by emitang kay parting hanja ni non nili tekada tini ni dat pugay pisa tami jo kong ken ba pusi Mikir Welfare Society long ring melok lo. Tado. lapen nang li menta la rapo cepachini tha Lapen nili meno bangke Robiram Kongka. nang li cepachini tha ke Kardom bisnat karbi lab kelang bang putih na pandan dia pini ani ke minang kardom cepik lo nilimen ke munur inti nili tekede dalam Mikir Welfare Society along raptun bang aksi temdo nebong. Good morning, kado kawin kanta, kardom, ning aklong pen, ini coro iklo, bisnat like atau manta, non nili present ke nili Mikir Welfare Society along membership do, nili membership mate nili convener, lapen aku nili non present GPM panchayat leader ta nili klamego, asih kado kawin kanta, ning aklong pen nili tum kiduk kisung alam pen nili tum kado kawin kanta tham ta sini lapen nili tum lasi nali tum han kado ibanta ning aklong pen ta choro lo ning arong lo ako lapen bisnan live jitu media ke bang langli tum hanta choro ke lapen nang li menta cepachini tha ke oh nilimen ke talo langne erong Santenom pini labangso sikjit pen cihut ciput asaya jai mekalong nilitum cepachini asayang dengan bangke lansi inton ponekok lo lasi non kecing si nili Mikir Welfare Society along amepu aphan kaju kangtung alam thela koikeno dak Arunachal Pradesh dak papumpare district along dak karbi arong rongko antoma lapen laso
dak ke do akar biatum komen tu aning kan pensi nang hachi pom ban bobik la solam thi bisrat kar bilai kala arada pan pachini ta kardom ang tiala mala pohilo je ni tum kardia tun ke do Arunachal Pradesh lo ke do nam mama rong phodo arong amen ke chesa kokila holongi balijan baten taraso arong khwarong ke monit ke omne ke ni tum kokila rong hilo ada kokila rong ke pray don pharo doigo apen holongi don phokep deji apen ke balidan donin koira phodo taraso donin koido apen chesa rong bang kom chalo ada don phi phovet lo ada si all to tell ni don crazy chesa dolo si pangum ete don pharo ini ke dola mane to Arunachal lo si da long thom pen rong pho pen ni tum dak kokila lo rong sopia teng lo apen ke ni tum kirim ke Aranatan ke Lakshmana Ramsi tate ladak Arunachal Pradesh la adjustment papumpare along di along komen tu aning kan pensi dak kar biatum kahche la solam ti pachini ta ni tum kardia tum Arunachal lo ke bang cheng po alam ke record bang ke ni tum pune ta ni tum akusar kisar ke thana ateng ke la British adin pen sigedo India sadin long elang la soprang man si Arunachal lo ke do gumto pen chenglok gumto emchi tapen ke kokila balijan nontara soang la thaire re ke ni tum arling lok sin mui thorlo la si 1947 a prang pen samsi ni tum Jemata lo je pisa ke than ka mote la kar biatum ki adjustment phur kimu aputhak tok wok la puson avedat ajoini sialang ni tum ke thana sap so katora do pusi pulo mate hala phusar pisar tum ke than tekang ateng pen sialang ni tum pachini kro ase 1947 mate nikan pharo krisir kebra phli kebra thoksi la pena phangsi ke bang pusi pulo tante owe ko no la solam thita pachini thala so teng dani tum sap so kachini hi phanjo ikchati la owe ko anola Arunachal Pradesh along kar biatum ke do owe pena jong silang idam lo tante owe ni pukte doni tuma owe pele kudam ta owe thompo ni putuma owe ni potuma owe la pen noni tuma owe ase da owe thom ke doig nang po dam tangan tante la adjustment Arunachal Pradesh along ke do akar biatum adjustment akisung nei lo tante kopi la pachini ta miang chala ge hai da sabet pe la ke sung nei pulong te ni tum te than ta nekri jang phobala ni lo la ke itu tum arlen pulote bakari pulote na hobe dota all India jitu status ke long don status ni tum mang long de dalo itu tum ke na hobe dota schedule tribe status long don nangya polo kita ni tum ta prang long don apolo ini ngadu ke dokala eno je aprang long ta bostu ta akoni tuman pang bopidat Arunachal government policy ko pe policy ne ni tum sini ke dalo asi 1987 itu statehood day Arunachal statehood day ke long la sahut si ni tum phan mislisted bani tum phan hala Arunachal tribe list along pa pondet to si ni tum phan than nang than ke la pohelo kita la so ni tum phan return than ta notification hobe je nang tum ke pini pen ke dak Arunachal APST Arunachal Pradesh scheduled tribe ke kalidu puni tumanang pu dak de kita alis along nan puda dipon bak 1950 itu President of India Constitution Order 1950 alis along amuti ke ni tum nan puta Arunachal scheduled tribe alis along ta serial number 51 kailen serial number 57 52 asam sini tuman bipon bok kita office download ni tuman so status certificate ni pi ke dat masih sa kisum ke boy ni tum ke la sal kisum ke boy dak alang leli tuma phan nang pachining lo 1987 aphrana bangke dak ke dokar bia tuma phan sitame scheduled tribe pula bangso caste certificate dak pipon bomlo sitame labangso aningkara phi pen ke dak ke dokar bia tuma phan ST status mate labangso certificate kipi engton pone koklo lapen kipitang ka certificate sitame labangso abar sai kelong mate labangso avelu aja kong ban kan than pon labson si dokoklo pusi pupon pasi labangso lama bangke ningtuk pik chenam athema karbitang te karbi thoi nong le dosita isibeta karbi plotante
dak ke doa kar biatum mate kar beng long ke doa kar biatum di mahasa long ke doa kar biatum kache pre kopilo protan te hla dak ke do boma kar bi tuma bong abang ke pini arni anta ST status mate kar bi amen pen alang litum civil tribe pen government pen ba kar beng long autonomous council pen kelong nangji abar sai am sitame longpon sitame isivet akar bi isivet avi apik akar bi isivet alam isivet ajutan tate kopi aport siladak Arunachalong ke doa kar biatum ST status pini arni anta long ledat lo jong silandam protante ningkan ingkoi sosepo abangso ningkan ingkoi sosepo daga kar biatum methang kar bipu kachipu dun anvet lo sitame documents long ke awe get mate caste certificate chode long ledat la ke ningduk pigalam asi laso aputhak neli bisonat kar bi live labangso achatai pen neli acha semet kar benglong autonomous council kachari ke thekiding lapenan parta hamphang asong do ara tuma phan pusitame lochari asong punon KCS punon kele punon kaprek hamphang asong do ana tum pusitame dak Arunachal Pradesh along nang litum arnisi dak akar bi tuma phan kaching honamen penang litum nang humri wang ikvek nanji dak nang humri gra dak ke do akar bi tuma kisung ke boy nang litum arju ponsi labangso kisung pen kapa jogja phan ilitum state trek jam pusitame labangso dak ke do akar bi ilitum isiver akar bi labangso putak nang litum kacerap kacetudum jia phaneli chuning ripono tante kha ni non litum aphan ka jutukang tung aja semetla ningkan ingkoi dokok pokadila jasemet bangke ST status kelong le asi la der apina litum la so ST status long le pena joini kache palong ji phaneli tum ko pini step deng pone khoma Senam loga hai itu step deng pone glo itu la welfare ahin pen society ahin pen itu cedan ek bang nan puta cedan mamla komentu sila nang litum welfare society bang man pate gilo amang apa ke 1987 episode hai sita hala sur pen tani tum laso status ke chelong ye pani tum level pe da jingki kolong jeng sige tum students level pen students organization district level pakumpara district students union la pen ke la nisi students union lapen ke state along kantu inai student asam all Arunachal Pradesh students union apsu lang tu lang pada tum kacingki botai lo ni tum rong handet si dak ni tum rong masih host kuri silang tum mantala sa medolin silang tum ni tum makin duki semua rametan no palang tum anak penta return terang tum nang cipilo je nang tum ke yes nang tum indigenous tribe nang tum ke lang yarai do nang tum cedan palang be hal tum mendalong lo itani tum cedan bang ita highest executive level governor long ta tum dami lo chief minister long ta aprang geong apang dohut sa aprang chief minister ta mukut mithi pa uda tum dami lo geong apang la dami lo la pem ke non la pem khandu present tani tum kanini aprang ni tum dami lo kita non putani tum pan thanta feedback jumesana feedback lo hingi si non itu mata ke Pulama, non nang di news channel napen baik lo, non cuma kerap, ni cuma nang kerap tipu, kamon kami suka do pensi ni tumpan, wang iglo nang li, pasti Arunachal antang gitu, nah apa terus kami Arlen pelote, akal kardian long deh lo, belak state kedua kardian tu saja, anak tu enjoy long asan terus status itu mana nang pa piponnya pan. Nang nunggu ada yang chuning rilo, ni rab dona sante, bidi sore nang piason te jakong orang nang piduna sante, puni na penchuning rilo. Tante isi nili kar jutukang tung alam, nang litum labangso ST status long le pen, kopi pi anak tu si kisum ke boy kace tom pone ka. Chanamik lo, dak Arunachal Pradesh ke rasan si latum isiap system hona ek dalo je genuine ST certificate available te piashi talong lelo, permanent residence certificate talong lelo. Permanent residence certificate yang silong beli pun te kecari amuta dak aboy kita biglo nang licopem cedamu job amu sita la PRC avele pun te LPC ta beg jalo LPC land possession certificate dong se kavele pun te longle philang te methang ahem puji puno daglo lase anytime na tumni tu manang thana ge hab je abar side ko dak je nang tuge LPC oda ke nang tuge ST oda ke nang tuge PRC oda ke nang tu lasang ko copem cedam po dan itu malang le kiji awar saya dak masya tuar thoi bang lase ni tum dak je thag ni thanga upaya be awar saya be je yes lage de long le dan de phela hai ni phi ni li phwa den pe choka long de non ke ni tum au be ke bang ipu messenger nang te LPC oda ke ko nang long le po nang phi nang pule to pem da lage
nanglong le kerja ke pugi puja tu baru kau posi dakelu ning itu dam ne dam alam rahelo jadi tumla ancestral itu hompoti ancestral itu property tadi tu methan puji pulang le dalo ini ngatu kalam dakelu ini pini la bangso asik jit pen chi hut chiput asaya jai megalong dak mikir welfare society along rap kong chun bang aki hai sita mena ki chitong dun to la si aki hai nang lipan ethe karjukang tung asik jit alam the karjukang tung la pe hano nangli itu la bangso SC status ki sum ke boy kato ko be alama puthak nangli ka benglong autonomous council la pen ham phang song tuma phan ko pini chuning ring tung manani Hầu lắm, nếu tung thang uno chol kitu arlay ngatung kitu kelak penat asu ini tene porhai pon seta dak sakuri bakuri long ndela so ST persi kale ajo ini asin nili hin pen mate itu lau uno chol prodes kitu bikin welfare society hin pen kan biang long autonomous council kecari pon sar tuliram rong hang la pen MP Horan Singh be lang itu phanta news karbi bisnat karbi news lab hoi na itu phan chuning ri ko ni tu phanta ada kapre kalong ri kapre ki do pu mathai ke ra karbi sivet pura nang chelang nang cheram nang chitu du na sonte pu nang tu phan chuning ri si nong ni tu ki mang pon akam an kecok ci lepen kili lai kana cuma tham po konalon ko son se kedam ngi ma aina tum autonomous council la kahaya tum autonomous council ka solai pon kahaya tum ni tum long ni tai phong ba vai ra lai ki sum ke boy aputat namun ti pen ni tum pan ke joy van akam nai kem pija pan body people nan tum pan ni chune de wa puthap pini la bangso chi hut chiputa jai megalong mikir welfare society along alale inut convener lo sita mi alang le inut GPM da Arunachal Pradesh papom pare along rialong GPM arpudo la si alang li phan isi karjukang tong alam the da GPM bolatan te da GPM ki thur dolong je phan ke da APST nei ji la si APST kali bolatan te da thur dolong le oson our site to la som bong pen busita mi hin pen la ngam te kopai ke milo nang li ST status mate no la bang server site long le pin pen busita me nang le karjap don long bang ke la pen ihin pen lang dam bote ning duk memelo athemai le to ST status bang long tip kali jatlo mate long le jatlo la song pen la song bong pen pusita mi nang li non la bang so arpu kedeng don pen non la bang so situation na putha nang li kopisi pupo nili hin pen ke non nili on behalf of GPM ke than kan tu jela point lo je nili tum non panchayat pen ke presently nili ka choklem bi bom lo any problem pu bang ke nili tum एकदम लोग लेला प्रॉब्लम के दोलो सीता माने वाइफिता नि तो माने सन सिचुएशन मा के नांगले लेजे थांगता क्लेम लोग ले थांगता दाम लोग ले वो अपोसो सिस्टम मा क्या वे है सीता नॉन पंचायत लिपुते निली तुफान मेशन पेन निली तुफान जितु चुकलेम नहीं जितु पंचायत जितु राइट के लोग पन अबांग सिस्टम मा के नि तुमाता नॉन जितु पंचायत पावर डिवोल्यूशन तनी तुमान नॉन सिनंग पीजी नॉन ला जनवरी पेन सी नि तुमान एवरी डिपार्टमेंट माने कंसर्न डिपार्टमेंट लाहे अंतनी तुमान ता नॉन सी थान का चिनी जेला गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट ता नॉन सी नि तुमान पंचायत लासो पावर ना पी पंजिला अप्रांग के नि तुमान पीपे लापुसी क्लेम मोला सीता माने नॉन जनवरी नॉन इनकम की निपेन नि तुमान पीपो आपो अनकनी सेंसस पे नियंता निली तुमहान राइट जो एवरी डिपार्टमेंट दा नि तुमहान सर्वे टीम ता नंग पठाई बम नन का नन निली है ना रिसेंटली निली मिथांग लो माने कॉपी लो डाटा पे नियंता निली मिथांग सी क्लेम लो सुजुंग आको हादाक दो आको एसन दो इली हान पचिनिंग तुंग दो है निली तुम जितु पंचायत लो के दो हालादा एसटी दो ओबीसी दो जनरल दो नीली तुम्हान आदर्श के थापजी अरुणाचल के ओबीसी एससी के अवे स्टे एसटी अंग से बहुत ये तुम एसटी लोग के थापवेक तू पुसी नीली नॉन कंसर्न डिपार्टमेंट जितु एग्रीकल्चर एडियो सारभाटा नीली थान पची नीलो लसे अलग ले चौकी नांगली तुम्हान के थापन पो क्लेमपन पो पुसी अलग ले ता ये तुम्हान थान पची नीलो लापेन नीली तुम
jitu panchayat jitu ako non nil tum kelong bom jitu job card puta nil tum longpon bom non job card ta nil tum according to mane indigenous jitu dak kone kelong dak inglong so puta no so equal sina bibom wages daily wages tuman la tuman ta pipon bom maruta longpon bom non ko ni tuman la sobang ke panchayat rai jitu kelong nei bang ason anke ni tum non chelong pon bom ni tuman la bang ke problem nang pipela ako bang chupo anke old age pension itu old age pension ma gadi tuman la person si khan sini panchayat pen ta lason authority wanoi po ni tum pini tokdon po pidun po ako halada office long lerok lo poten ke form olai lo liputen ke proper documents nai puto anke ni tum da pupulon ke claim ji ning hang po hada office long dampo anke officer pen jingki po chokji po anke director anke le lo poten ke la solo cancel le detilo anke hada class ending copy po ma ST nahi po PRC nahi po ST PRC anke so puri tekte po hada pen basi to form anke oles pension ta cancel le detilo lasi laso pen ako adun thu dolang anke baki development pe nei bang po proposal scheme ke pi sita methang government lokot labang ke non ko nitum pan problem na sikelang non ko ke any department puita ni man welcome na panchayat jitu nitum kelong arai pang non puta cholong pon bomla nitum claim pon bomla nitum han mission pen nitum MLA mata nitum han sat ang pidu ankali JPC tumanda nitum han sat ang pidu nang than han ka chini bom bom ti kai kita mission pen nitum han si kebangi anta nitum any concerned department anta nitum han kai kita welcome dona lato anke nitum han ta thang non ko ke la problem bela kasi lansi nilitan karbi bisnar light pen tan nilina panchayat hin pen nilina total lansi han pa chini pon thei chang Tante non pini le bangso arsik jit pen Arunachal Pradesh along ketu dak papum pare along ri mate dak kokila along ketu akarbi mate Mikir Welfare Society along arpu kedeng pon mepu kongchun bang lapen rap kongchun bang tan chenglok dak gram panchayat along arpu kedeng dun abang photum pen nilitum non chihut chiput dat pen non nilitum kapajuti andengsi nangkeleklo lasineli ajasemet Bisonat karbi live kelang kacing honarat do an phan kachro kangtung alam thera pekhano nalitum ta karbi tante karbi thoi inglong le dosita isibeta karbi lapen methang karbi alam alam ya jutang jupat kacing hona men pen nalitum labangso chihut chiput RD do job pen ke cheng pen non ki jut an kelang ajok nalitum do an phanta churo partiklo lapen kebang jilang apora hot bang kela dak Arunachal Pradesh long ke do kar dia tuma jutang jupat mate ke kan kilum lahi hui ning kache parong aberta na kaumri puthon ne li ban inji hala so apor hut nali tuma phan puthot dak Arunachal long ke do kar bi riso nim so tumpen ning arong phong na pen dak ke kan kilum na phai ka paklang ponji phane litum kache sik pondo na se pini abang ke acha semet dak kisum ke boilam the puthak se RDB ponsinil tum chihut chiput pondo nansi pini na so chihut chiput asa ja mek bang ington ponai ko kado be panta kardom korbang tho